Sixolise bantwana benkosi lezi insizwa zinifaka ejubaneni. Siyabonga lo amabaso ezweni lasenkandla. Bantwana benkosi simenyiwe phakathi komuzi ongcwele wasekhwezi siyabonga ukufika. Amen. Sifika kahle khuluma ngenkosi enkulu yasePhami. Njengoba wabona yithi ukusibona siborekile nje ukuthi isikhathi masibona abafana abangathi bephuza asiborekile siyadabuka. Sithi bakubonanga sakubona. Kodwa uyathanda akhuluma ngesibindi lapho sase Arizona. So likhuluma kanjani ivangeli ngoba silikhuluma khona abafana lezingane ezibizwa ngoboy ethi noma icela into ekhaya ijikile uma ngabe kuthiwa into ayikho ebewathi umama nje mntanami ayikho ngiyeza ucela ile top ayikho imali lapha ababwakho utawufuna ukuthenga inkomo ibisilithengana inkomo lezo ke ibisithwala umlomo iphuma ijikila iyothi lapha eminyango bese ibiza umama uya mfana wami sikhulume acela ukusebenzisa imali ngaba bathi kulungile usiyongishayisa mengishaya yongane yini oyishumayezayo lesontweni iqanda ngingena ngenkani esontweni libundisa umoho liyaza akekho umuntu ozolitshela ngoba nasekhaya litshelwa bashela baqeda basheli ungayishela zethithe ikhanda lapha lesithemba lethu nje zikhanga intombi ulikhangeza ngapha ulikhangeza ngapha ashela zethithe ikhanda uma endaweni yazi ukuthi zonke intombi idlula la uthathi namba awuyinamba athathe intombi asaboni awuphilamba ithi ngani sengundikile nje sorry asamboni ikhanda liyaduma my babo so sumela kanjani ke ivangeli ukhona otonya abanjalo abafana ofike sekuthe uyaxwayiswa weshela umuntu umfana uyaxwayiswa umuntu umfana sasuka inkomeni sasizonda ngisho umfana sakaba muhle umuntu umfana athi muhle sasamfuni sikhawuthi umdlalisa kabi namhlanje umfana umxwayisa amehlo akangikhuluma indaba kaShembe isikhathi sinanazi inzoza kithi ngiqala ukubona uShembe ngo-2008 ngibona uShembe ukuthi uNkulunkulu angikhuluma ukusonta mina ukusonta nasikhule sizingane esonta thina basasinayo emhlanganweni kwathiwa ngizoxoxa abantu uthi mase kuyanjwa ngicela manje ngizoxoxa abantu ngeke niye laphana nina niyoma kuthiwa ubaba useduze asitholanga ithuba lensimbi sazalwa amabhinga ukuthi makuduma izulu ashisa amathayi abekwe lapha phezulu kwendlu kodwa ethese ibona uShembe zafika nomkhubo omuhle ekhaya zakaza afika ngehlabelelo makuduma izulu qale manje kuthatha isihlabelelo bese sibekwa lapha ensikeni bese sibuka ubaba omkhulu liselihle ithemba hayi beliselihle ithemba kodwa ngiyakhumbula sifike emzasebuhleni angikhulumile lo ndaba ngangiguqile bakhozi benkosi 2007 alikobona uShembe ngamehlo uhlathi uyabona ngathi mangiguqile nami ngibambula yise inkosi uthi wena nkosazana yasele wasekuduma ibhanoyi yathi saphendwa sonke kwaliza ukuthi liyaphazamisa manje ukunikela yaduma ibhanoyi yaliyelo wase abantu ababili washumakoti wetha nomnyeni wakhe abantu abakholwa basebenza kumfundisi wayekhona basebenza udaba bathi sisuka kude sicela ukubona uShembe wayesebadlulisa wabathi wayesebabeka phambi kwesibalo sasezulwini ukuthi wena nkosazana isikhuwa ngesihle wena uyathanda
ngisama ngazokubona ushembe ukuthi uyabona ngamehlo ngiyakhumbula ngiphethe 5 rand ukuyocela ukuphasa basuke uthi ngokhulumani kwenze namatabambi wayisinika lensizwa yathi shembe ngisekhuluma ngawe redway kwathi uNkulunkulu uyasiza mina nangu nkosikazi wami sineminyaka o5 sishadile abantwana sibatholi wathi wenziwa yini matabambi manje ubani lonyalele ekhaya bathi baba sizwe redway wathi abantu abamsenifike ekhaya la ekhaya yonke into iyathola la ekhaya isithuli nolu isithi awunabantwana wathi baba ngibatholi yathi hambuza uma wakho okuzalayo ukuthi ngobathola abantwana ilensizwa onkosi yamakhosi uma akukho lapho esingayile khona naye sesizame yonke le luthola kwaza nawe uyazi mntanami ambuye kuye khona ithi shembe besicela ukubuyela emuva siyomlanda ithi ngoba sihamba ngenyoni isibhanoyi yathi bengicela ukungena ebhanoyini sihamba siyomlanda umama sibuye naye size kuwe kanti uthi ngumhlambi lakho kuyomsiza zabuyela lesithandani laduma ibhanoyi lahamba wathi imzuzu wase umfanga ulayini singafiki ngoba kushembe kufikile ukufika unumber 3 wathi umuntu useduze nje wathi umsuzwana sesikhohliwe nanti ibhanoyi yeyi ngoba ngiyashesiswa yiningi yeyi yehla inkosikazi ihamba ngamasokisi ingadingi imiqhumo ubona ukuthi lona ngakhuzuka ngakhala ngendlela asuke nayo bedlule yathi yena muphi kwathiwa nansi inkosi yavelishwe yathi mayifika phambi kwaShembe baguqa laba babili abashadene yama le nkosikazi yambuza emile yathi kwaShembe yasengifike ngizothula ngifuna bathi ayiguqa bathi uthi mntana mawuba umsindo la ekhaya ehlisizwe awe ukuphuza utshwala uma wabona lento sayibona uphuza utshwala nje ubona ngalutho waduzwa intombi uyibona iphethe isicephu esontweni njalo iqalaza ufike esontweni iphi yangalo beyizana kulunga konke sayibona yena lenza engathi siyahlala masiza umuntu ekhuluma ngoShembe konke sayibona yayisihlele nkosikazi bathi uthi ehlisa umsindo oba ngumsindo la lasele bangathenda bona bobabili lasele ushiya ulayini yayisisuma indlondo ngizayiphethe umbrella esikhoshi yayisithi nishwenze njani matabami wathi hayi lensizwa yathi uyena umama lona nkosi yamakhosi sesimlandile bathi uthi ngotshela phela ingane abantwana batholi ngani wathi Shembe uthi musho njalo uzomxabanisa nezingane zami wathi ngixabanisa nezingane zami mina ngingathanda ingane amathumba ami engabathola abantwana ngoba yini bathi uthi ngayehlisiza mntana mina ekhaya uzosizwa uthi lathi mana ngimkhumbuze lithi wena ufike wathandana nobaba walomfana lahlukana naye nithe uma selihlukene waphindwa wathola omunye wathi pho lokho kusho ukuthini ethi baba nekhuluma athi pho usuthandana nenye insizwa owayitholayo owathi uma ngabe usukhulelwe usuthola umntwana wathi uma nasebakhona into enibanga lisekhishini nibanga indaba yalomntwana lona wamthikile uyise yasala nawe lengane owuyitethile ingane wawusubona ukuthi isinqumo ukuthi uzwise uyise ubuhlungu ukuthi uyoyibulala wathi Shembe wathi msungivusela izona wathi izona sengayivuma mina kuJesu zonke enjani lezo zoyivusa namhlanje wathi mntanami wazi lutho ngoJesu wena uma uJesu kumazi nala ekhaya ngabe uyasasa uthi ngakubona mntanami kusho ukuthi usazazi livusa imiqwebu isiphika lapho sengathi silengele ngemumva esathi ngakubona nje mntanami anganohamba nami umphethe umntwana uyomlahla emanzini uthi ngathi uhamba endleleni ithi ngihamba nawe ithi wathi mawufika emfuleni ithi wathi uyiphosa ingane ithi wathi uyiphosa ngasengiyijabukela ithi hayiqaka wathi hayibusikuphi lana kanti uShembe umuntu onjani uthi ngayinqaka uthi ngesikhathi ngenqaka tshela ilwane ukuthi asingayihle uthi ngayithathela ngafika nginikisa kwasomlungu ngathi gogo ngikhulisele lengane kuyothi mayisikhulile isiqala ukusebenza uyomsuhamba wena emhlabeni uthi ngayinikisa kwasomlungu sayikhulisa ngathi wayilanda mayisikhulile
yayisephendula samhlola saphendwa sabumakoti sathi mntanami awukhuthwa ngomlungu wena nomlilo phambi abantu bathi makoti hayi kunjalo baba ngakhuliswa uye kanti uthi ngaye abantwana ngeke nibathola ngani ufuna abanye abantu umshade ingane zenikhona umfowenu lona besifuna indlela ukuhlanganisa kwaphela umshade emzini wasemhleni wakhala umfana ngikhumbula baza bamgcina sangibona umbhobho sibiya wakhala umfana wathi shemba kanti ubani ukuthi ngawuthanda ukungibiza mntanami awuthanda ukuthi ngidimoni angitshela abantu bethi idimoni kusizile awuthanda ukuthi ngumthakathi tshela phela abantu umthakathi uthi ngalayika ngenzobethi uNkulunkulu nawe uthanda shona abakushoyo kodwa lokho kuthanda wikho ilave sathongalo sathi ke thina uNkulunkulu hayi ngime khonze Nkosi kusebenzile amen